Ayan ha, miga muna kami. Hoy, ha? Pag kung ganyan. Kung lolo-loko, lechon na tingin ko sa'yo. Para silang batang makulit. Ang kulit, meron pa doon ayun. Ayan yung... Ayun, puting-puti. Ayan yung malaki. Yan, Asan yung ujungan. Ito ang ujungan, yan. rumblon? Romblon yata, ayun. Ay, nasa dulo. Yun. Ah, yung kabila. Yung Oh. kabila. Tignan mo, oh. Hala. This is just For viewing. for viewing only. Sight viewing. Grabe, sobrang ganda. So beautiful. Oh my God, this is so serene. Ganda talaga, oh. Grabe, oh. Sobrang clear. See that? Kita mo yung bato, eh.